Sotro Golagati, MLA Boronggunang, Manav Debbarma, Obai Kenya, MLA Fundni Rangbai, Soba Soklaika, Kabama Thai Jagawana, Obai Ke, Skulobo, Jenangmani, Computer, Printer, Obai Kenya Roka, Te, Kami Amsayo, Tungnai Rokno, Tunkurung Rongno, Tangi Bagika, Bed Ball, Obai Kenya, Berirong Bagibo. Thungmung rok bagiri ka nei saka MLA Fundni Rangbai oba haikenya sakango kok rojak tong haikenya Luku rok no suba suklai tongo te drugs ni ya kang bagibo kok pikarka Aboto sotro Golagati assembly kalayo tabung kake west jalu basanyo dundrai kami i jalu basai bisi gas hajing obo school computer bakka printer bakka school ni chalok thani subidang na bagai tai student rok nibo kahamke borok soलोंथायनि tebo subida mana bagai Komakena sengtini bagi tongo MLA Fund ang MLA Fund je tongmani abo lukurongno bahike subanan bagai sengkai tong komakena tabuk bak phajak bat tai volleyball hakena seng bagi tongo tai football ro ke tesha sariko bo tongko sini west jalu basayo bo oroto burirongni thungi tonglayo panchayat bittik panchayat ni ward bittik Kahakena bong nabo seng bagnai jersey already bagjak tini mo tesa orthangai bat by ball of bagnai omai bagmane player rock plus tai o parani jara sigla tonglai rok abo bagmane ektano nahamu sini parak amchai rogo hamya phekjana mane chawi drugs chawi bela kek kobli tongmai kham abono pura free khainani khorakcha kamini borok hamya drugs sayangnani Bemar katina bagino tini ake seng bagi tong sikla selairongno hake bakake borok khela dula ni porti borok hamdung bangnai athungna ekta usang nai inka borok mato thungai jepuro thungo tai bini drugs samarok bini wansumari kmai thanai inka abena para kame thangai sikla selairongno ustara rokno seng omake khelana mane bagi tong tangke seng pura mane ekta drug free area saramnani chetogei tong Omaka kakayo je sigla salai rok je beba aguk phayo kakayo drugs hamya je sanai rok borok chaioi aste lekha pora tai aste kheladula aguk phayana abon sini nahamung no bahake subanai ke sini MLA Fund je tongon bai khelani manjanai thungjanai manai tai computer hake sing bagi tongo tai music je khamtanoi rok sin lukurok belake kostongo tamne kreng tofono mani paimiya ka abon nombo seng kham jeta kalbare nog nung nasin bona kalbane ke hongtong ke tamlayo abon kare bo the traditional kan mane tammani goria mami tarok nge kham rong nang abo tongo abo jeman harmony jan dulup je mami ta masamani je nangmani mane abo seng bagai tong abo khela mane bagmani porenke o je sini je music ni je mani tongmani abo seng bagnai hambai